Cinnamon, ikaw unang taya. Butas shorts ko. Dahan-dahan lang na cinnamon. Bakit naman? Ay, sorry. Oo. Ito na. Nayo, ligo kami nayo. Ikaw na, Cloudy. Sa paa muna tayo simula. Halika na dito. Ah! Nakita ka? Wow. Okay na. Okay na. Wow. Wow. Okay na. Yan ay, ganda. Kano po yan? Parang hindi. Israel! Yun. Ano na ba? Bata. Oy, siya yun. Wow! Patay na oras! Patay na oras! Amen Noye! Amen Noye! Amen Noye! Happy New Year mo! Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year, Kuya. Hello, asa na yan? Happy New Year, Nay. Love you. Mamun. Tingnan si Mamun. Maingay ha. Happy New Year, baby. Happy New Year. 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 Malakas.
tayo doon. Ay, nalalabas pa nga ako eh. Ay, sorry. Na-overstimulation ako. Wow. May kanin dun na. Tikman natin ang beef steak. The biggest beef steak. Masarap. Hindi daw masarap, ma'am. Jingle bells swing and Ito ba, di ba niluto mo yan?